Mana? Kon đấy còn gì Dah. super kon đấy là cái năng gì trong cái năng Semungkin ada lah. nah Kan aman. kan gue secara Lain mah. Mana? Benar? Hah? Om Swastiastu. Ini para pemilat bahasa lan sastra utawi sareng sami sane mangkin titiang jagi nyarangin acara maca cerpen royokan sane kalaksanayang oleh eh, web atau suara saking Bali ning galasane becik puniki titiang jagi nguacan cerpen kakawean oleh Ikomang Alit Juliarte sane memuta hidup di desa. Inggih, ini macan sane mangkin jagi kakawean itu. Hidup di desa. Tiang med tuah amonto alasannya nengah martini. Ipun tu sing inget makejang ane sebeliwat. Ane dadi kenangan manis. Sahase tu sing rungu teken kahanan ibu tu karmane. Sebet tan kadi-kadi. Untuk karma, kamu le subuh ngerasaya gagelanipune solahne subuh malianan. Tu sing cara pidan juga si malu matemu ipun nyamatang kawentenan tu sing lah apa. Kita masih memondok di karang pedesan tu sing lah tetamian utawi warisan. Ipun gupuh makarya ngayah medesa ngitungin sahananin pamargin ring desa. Tu sing lah tetamian ring desa. Nengah martini subanawang undok itu lan nerimo prade manipuan nganten madunungan di pekarangan desa masan dia lakar ngaya. Liang pesan kena putu karmo nepukin anak lo jegek tu sing jegek di sisi sakewala jegek masih di hati nya masih ngoyong di desa laut ngayahin karang desa nyansan gedenan kletek putu karmane lakar nyuang nengah martini angone kurenan nengah martini lekat di kota kita masih gede di kota umahne di kota reramane maka dadua megawe dadi pegawai di provinsi kudu karma nawang nengah martini anak mula suki umahne luung ada mobil ngelah masih ruko aneh sewange teken anak uli Jawa mirip keluarga nipune tu sing jelakar kuangan apa nanging kudu karma tu sing merasa lek diapin bolacur kenal maro aminggu ngajak nengah martini kudu karma sudah langsung orang demen masa dia nengah nerima panggilnya belina totonan alusipun orang nengah martini menep bengong paliatne ngamang mirip ngenahang panggilnya kudu karma totonan nengah martini sada makasiap ningahang munyin kudu karma wireh ipun tu sing ngelah nang akide kudu karma ngajak ipun aminggu subuh ipun ngoyong di desane kudu karma ngai penelitian unduk kawentenan karang desa
Mara neket, ipun suba metemu ngajak Putu Karma. Nak wenten api saking kota nembe melancaran ke desa ge. Tiang jagi penelitian di Kibri, beli peneliti napi unduk karang desa nih ke. Oh keto, sedang melah aja tiang ngoyong di karang desa. Tiang mesa dia ngemang informasi. Tengah Martini, demen kena nih. Sinah, lakar dangan ngalih informasi. Putu Karma masih demen. Mirip, ipun suba jatuh hati ring pertemuan ka pertama. Ulian nepukin paras ayune nengah Martini. Idah-idah hatahnya nengah Martini. Sarang Putu Karma. Ke pura desa, ke jero benesa. Kitu masih melajah ngiterin wawidangan desa. Putu Karma demen. Suba aminggu ipun ngawanenan raga ngerahan isin kenahne. Tengah Martini pamuputne nya nerima pangitih Putu Karmane. Prajani Putu Karma ngorang teken reramane. Ipun suba ngelah demenan. Reramane masih demen. Lakar ngelah calon mantu li kota. Sasukat matunangan, Putu Karma man dogen lali ke umahne. Ipun pusing rasa lek teken dewek lacur melali ke rumah anak suki. Kena ipune tuah besik pangman ketemu ngajak anak luh aneh banget sayang. Nganti pun merasa ada aneh melena. Uling nengah Martini. Perjani nyang perhatiannya nyang san ngerut. Itu masih tusing pati sangat meswang bunyi aja ngorto tekan Putu Karma. Di telepon masih patuh. Yang sing Putu Karma nelpon tengah Martini tusingnya nelpon maluan. Apa takonin? Gitu dogen sawetan. Tusing ada mentakon balik. Apa buin lakar nuturan anelen durah makin punika sane kesempatan curhat. Masih messenger, WA, tusing taen masih ngemaluin. Malam minggu, Putu Karma melali ke rumahnya nengah Martini. Hujannya sada bales. Ipun tusing rumah, gitu masih kelep. Ipun tetap menjalan. Kenahne memesit lakar metakon kesujatin tresnan nengah Martini tekan ipun. Nah, dadi melenan pesan nengah tekan ibidan. Apa beli ada pelih? Tegarang sambatan. Tusing beli. Men. Tengah Martini menep. Muntul. Paninggalane marep tuun. Tinggalin jeriji tengawan. Mak pelalianan ngajak jeriji tengepon. Tengah tusing demen ngajak beli. Nengah subanglah pengganti. Nengah subanglah tunangan sane baru. Orang jujur aja beli tusing jelakar gedeg. Tiang med. Sadar nengke Putu Karma menep. Buin ipun menakon. Ulian medogen. Tengah Martini buin muncul. Tegarang orang. Apa sebenarnya ngah? Tengah Martini lektakan muane Putu Karma lan Mas Saud. Tiang tusingnya ngoyong di desa beli. Tiang nawan. Yang tiang nganten aja beli pasti ngajak tiang ngoyong di desa. Tiang sing demen ngoyong di desa beli. Nengah sebuah uling bidan. Beli menyamap didi. Sinah. Manipuan. Beli aneh ngoyong tur nongosin rumahnya di desa. Sing mungkin beli takkan nyidang ngoyong di kota. Tiang sebuah maut saha ngoyong di desa. Nanging tiang tuh sing demen beli. Apa mah kada nengah sing demen. Pisagan belinya dua ngeliat. Maka siapa tuh Karma ningahang pisagane orang hanga bisa ngeliat. Nyen orang gitu.
tiang aminggu ngoyong di rumah beline. Tugas tiang penelitian. Pas tiang mulih, neka di rumah pasang tiangnya sakit. Aba ke dokter, sing segar-segar. Laut aba tiang kebalian. Sanerangin purine, gitu ngenah pisagan beline aneh ngayanang tiang sakit. Yang ento makada nengah singnya ngoyong di desa, beleh ada. Di kota, masih sing kuangan ada anak bisa ngeliat. Tadi beli orang gitu, di kota, wayahin bun anak bisa ngeliat. Nengah mara sakit basang. Di kota, subaliu ngelah solah jeli teken liat. Manusane mah solah raksasa. Ngematian anak tanpa dosa ngemaling marikoso muah aneh lenan. Ada nengah takut ngoyong di desa beli masa dia lakar dadi tamen keluarga kudu karmonya kena. Nanging nengah martini kukuh tusingnya nengil di desa. Beli merasa tusing je entuk alasan utama apa sebenarnya aneh engkau bang nengah. Kudu karma tusing percaya. Cucut ipun mutakon. Yang sing demen wireh magenapan bisa ke pisan pemartin leng desa apa beli makarang desa sabilang odalan ring pura dedun nganyah nanti minggu bulan konen ben acara-acara aneh lenan yang tusing demen yang demen di kota purnama tilam ngatur rancanang sari dogen cukup sing jam isi kene gitu ribet ruwet apa buen yang lekatur gede di kota tusing bisa majajayatan jak sibuk konen ben misi ngitungan reraman beline aneh subet dua konen suwun tengah martini ngoyong putu karma nada maju cuk samune galak semune galak nah tusing kengken kang wang neka dini dogen iraga matuna semua nengah suba mani palen beli ya diasto nak kejep kuala untuk suba cukup anggo beli kenangan dumada nengah napukin anak wani aneh ngidang ngayanang nengah bahagia putu karma mah gede sebat pesan kenahne nyat tengkahne sebat boyot wah sangkanin tresnane sane pegat di tengah jalan nanging sangkani munyine nengah martini ngorahang reramane sane subot dua uling ditu subang ngena nengah martini tusingnya lakar tules restanin tur ngencanin anak lingsir rade manipuan subot dua sakit-sakitan laut awali ke tanah me pe andosang malu yang lakar ngalih calon mantu ane masa dia lakar tules ngayahin meme bapa ngerunguang meme bapa ngamimi ipun panitia terus ulung yeh paningangan macampuh aja ya hujan Barbaros 1 April kali tadi 12 inggih asam punika indek cerpen hidup ring desa saneka kawin oleh Juliarta punika sane presida katungan titiang pajanten akeh kekirangan utawi ketamatan sane ketamatan titiang inggih anduk ketamatan nika titiang surgang Rema Sinapura maka pamuput sinar titiang anduk para masanti om santi om suksma